Fakafetaʻi kia Sihova, ngaahi puleʻanga kotoa. Fai hono fakamālō ʻi he ngaahi faʻunga. Ko ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻoku fuʻu kaukaua. Ko e moʻoni ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Haleluia. Ke tau lotu. ʻE Laumālie, hifo mai ʻo nofo ʻi homau lotolotonga. Pea tuku ke fakamānava hake ai ʻemau tui vaivai. Ke mau talaloto ai, ko koe ko e ʻOtua ko ē ʻo e ʻunivēsi. ʻI he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi kamata ʻaki ke tau lotu ki hotau ʻEiki he pongipongi ko eni, ko hono 114 ʻo e himi. Himi 114, ke tau hiva. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e muʻa loloto. Pe ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahala, pe kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ʻemau fulufuluʻanga. ʻOku kalangaʻekina ko e maʻuʻanga ia, pea ʻataʻatā ki māmani kotoa pē. ʻI he tauhi au ʻi heli, te u hanga hake leva ki he fatafata lelei ʻo hoku Fakamoʻui. Pea te u ongoʻi leva ʻoku ne taukapoʻi au. ngaahi tokoni. Kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. ʻI he vaivai hoku sino pea vaivai mo e loto, ʻi poupou ʻi he taulani hoku laumālie holi, te u ongo ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai tangata ʻaloʻofa. Mau hanga hake ki he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻO tuku pē ha fakafetaʻi pea mo ha fakamālō. ʻOfa pea mo e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻinasi ʻaki. Kimuʻa pea mau talanoa ho huafa ʻEiki, mau ongoʻi ko e kau angahala kimautolu. Mau fakafetaʻi pē, mau ʻilo ko e Tamai koe ʻo ʻofa. Tamai koe ʻo ʻunivēsi. ʻOku nofo kiate koe e meʻa moʻui kotoa pē. Fakafetaʻiʻanga ia homau laumālie. ʻAfiona ia ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa. Palōmesi kiate kimautolu ʻEiki, ke teuteu ha ʻapi kiate kimautolu. Ko homau fatongia pē ia kimautolu ke mau fakahoko. Fai e loto ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. ʻAho ni ʻoku mau fakatahataha mai ai, malumalu ho fale. Fai ha fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mau hanga atu pea mo e loto fakafetaʻi moʻoni koeʻuhi ko e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻinasi ai ʻi he vaka ʻo e siasi. Mau lotu atu koeʻuhi ko e fiefia pea mo e fakafetaʻi homau laumālie koeʻuhi ko e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku hā ia ʻia Siaosi Makakafa. Fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona koeʻuhi ko hoʻo ʻofa, ʻe lelei ai ʻoneʻone siliva kae ʻumaʻā pouanga mo e fale. Mau lotu fakafetaʻi pē ʻEiki, koeʻuhi ko e pongipongi ko eni mau kau fakataha ai pea mo e Palesiteni ʻo e Siasi. ʻI ki hono hoa, ʻa e ngalo ʻo e ʻOtua, faifekau ʻo e vāhenga. Mau lotu fakafetaʻi ʻOtua, koeʻuhi ko e tauhi hā lelei ʻa e vaka ʻo e Siasi. Setuata lahi ʻo e Siasi kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e taʻu fakakoloa. Mau lau tāpuaki pē ʻOtua mo mau lau fakafetaʻi. ʻOfa ʻoku hā ia ʻi he pule ʻa e tohi faka-Sāpate kae ʻumaʻā e taki potungāue. Talavou pea mo e finemui ʻa e Siasi. ʻAho ni ʻOtua ʻoku mau ʻunuʻunu mai, ʻoku mau lau tāpuaki pē ʻEiki. Fonu fakafetaʻi homau laumālie. Koeʻuhi ko e takitaki mālie ʻa e ʻAfiona, faʻinasa ke mau moʻui ʻo mau aʻusia ʻa koe. Ko mau lau pē ʻOtua mau tāpuaki. ʻOfa ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu kiate koe pea mo e loto Fakamolemole moʻoni. Fakamolemole atu kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi angahala kotoa pē ʻoku mau fai. ʻIkai tuha pea mo taau pea mo e finangalo. Mau fakamolemole atu kiate koe ʻEiki. Ko e taimi lahi ia ʻemau moʻui ʻoku mau fakamuʻomuʻa ʻe kimautolu ʻa e veve pea mo e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko ē. Kae ngalo ʻa e ʻAfiona ia. Naʻa ke fai homau tauhia pea mei he kamataʻanga. Kae ngalo ʻa e ʻAfiona ia naʻa ke foaki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ne hifo ʻo pekia he kolosi koeʻuhi ko homau ngaahi tōnounou. Mau kole fakamolemole atu he ʻao ʻOtua. Fakamolemoleʻi ange kimautolu. ʻOtua ke ke hanga ʻo fakaulu mai ha hala mo ha maama, tuha mo taau. Ke mau fou ai ʻOtua ke ʻoua te mau lata ʻi he ngaahi talanoa ʻo e māmani ko eni pea mo e ngaahi fakafili ʻa Sētane ki homau moʻui. Ka mau nofo maʻu ki he folofola maʻu mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko ia ke tuku mai kiate kimautolu ke tokoni ki he fononga ʻoku mau fai ko eni. Mau hanga atu kiate koe ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho ko eni ʻOtua ʻoku mau lava mai ai ke mau fanongoa hoʻo koloa folofola. ʻOku mau lotu koeʻuhi ko e houʻeiki ʻo e siasi. Ka haʻu ʻene moʻui pea mo e ngaahi feinga ako kotoa pē ʻOtua. Fai tāpuekina muʻa ʻEiki Siaosi Maʻa Kapa. Tuku ʻOtua ke fakaulu ha maama koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakakaukau ki ai ʻa e houʻeiki tapu ko eni. Pea ke muʻomuʻa pē ki homau moʻui. ʻOku mau hanga atu kiate koe koeʻuhi ko e pongipongi fakakoloa eni mau kau fakataha ai pea mo e palesiteni ʻo e siasi. Takimuʻa eni ʻOtua pea ʻoku ke hanga ʻo fili ia ke haʻu ʻo tuʻu ʻa Mōsese ke taki fononga he fononga ʻoku mau fai. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Mālō ʻOtua e tauhi. Mālō e ʻofa. Fakamālō kiate koe he ʻomi loto lahi kiate ia. Taki ʻa e ngāue he taʻu fakakoloa. ʻIkai ko ha ngāue ia ʻOtua ʻoku mamaʻo. Ngāue mamafa ka koeʻuhi ʻOtua ko e kau ai ʻa e ʻAfiona. Lava ai ke tokonia ia. Koeʻuhi ko e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻoku ne fai ki he fakavaka ʻa e siasi he taʻu. Mau lotu atu koeʻuhi ko e tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga. Sefita ʻe kau mā fāmili ʻi ʻAositelēlia. Mau fakamālō atu he tauhi. Kau fakataha pē mo kimautolu ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Fakatātā pē ʻa e ʻAfiona. Fakahā mo mālohi kiate ia ʻEiki. Hanga muʻa ʻEiki ʻo tekeʻi ngaahi fakasino kotoa pē ʻoku tofanga ai. Mau lotu atu kiate koe. Fakafou mai ʻiate kinautolu kotoa pē ʻoku fai e tokoni ʻi he toketā kau mā neesi, mo kinautolu kotoa pē ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe mahulu ange he tokoni ʻa e ʻAfiona. Ko e mau kole mo mau lotu. Tāpuekina mai mei langi na tangataʻeiki faifekau. Mau hanga atu ʻOtua koeʻuhi ko e setuata ʻa e siasi kau mā siʻi kau ngāue ʻa e siasi he taʻu fakakoloa ko eni. Mau fiefia pē ʻOtua koeʻuhi ʻoku hā mai pē mei he ʻAfiona e tokoni ʻoku ke fai ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. Mālō atu koeʻuhi ko e ivi ʻoku ke foaki ki he kau setuata ke nau tuʻu fakakalifaki he ngāue ʻo e lotu. Tokoni ki he tangataʻeiki palesiteni kau mā faifekau. Mau lotu atu mo lilingi mai ha ngaahi tāpuaki. Fakaivia kinautolu kau mā siʻonau ngaahi fāmili. Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue kotoa pē. Mau hanga atu kiate koe pea ke ngalo mau lotu ni siʻi kau tōlekeleka ʻo e siasi. Fiefia pē ʻOtua mau moʻui koeʻuhi ko e kei foaki mai ʻa e ngaahi tamai pea mo e faʻē. Nau ō mai ʻo fakamātuʻatuʻa ʻi hoʻo ngāue. Tokoni fakalotolahiʻi kimautolu ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē. Ke tāpuekina mai ʻenau moʻui. Kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻOku ke aʻu atu hoto kupu māfimafi kiate kinautolu koeʻuhi ko e fononga ʻoku mau fai. Siasi ʻe ʻOtua ʻe mau lotu atu koeʻuhi ko e siasi, siʻi taki e potungāue kau mā ʻa e pule lautohi pea mo ʻemau fānau. Mau moʻui ʻa ʻOtua mau hapai atu ʻemau fānau. Kae koloa pē naʻa ke foaki. Kae tuku ke mau tauhi ai koeʻuhi ko hoʻo ngāue. Mau lotu atu siʻi kinautolu kotoa pē kau Kalisitiane mau kau fakataha ʻi he pongipongi ko eni. ʻOtua ke tō kupu māfimafi ʻa e ʻAfiona. Ala mai ʻo fakamoʻui ʻenau ngaahi laumālie. ʻE tuku ʻOtua ke mau fanongoa e folofola, ʻamanaki ke vahevahe ʻi he ʻaho ko eni. Mau kole ʻe ʻOtua ke takimuʻa pē. Lotu ia mo ʻemau hū hake kiate he ʻAfiona, ʻo tau fakakoloa ko eni, huafa ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Saame fakafetaʻi ʻo e Monumoni. ʻOku hā pē ia ʻi he Saame 133 ʻo e Saame. Saame 133, fai pē ia he founga angamaheni. Ko e saame ʻoku vikia ai e nofo melino. Ko e hiva ʻa e ngaahi ʻalu hake, ko e meʻa ʻa Tēvita. Vakai hono ʻikai lelei, mo hono ʻikai sai, ʻe nonofo ha kāinga fakataha foki. ʻO hangē ko e lolo lelei naʻe lilingi ʻi he vulu, naʻe hifo ki he kava ʻo e ʻalu ki he kava ʻo e lolo, naʻe hifo ki he kolo ʻo hono hū. Hangē ko e maumau ʻo e muli, naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione, he ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova, Kāfakina, ko e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Lēsoni ʻoku lau maʻatautolu, hā ia ʻi he Ngāue, Ngāue vahe 4, kamata lau ia pea mei hono 32 ki he 35. Ngāue vahe 4, veesi 32 ki he 35, pehē hono fakalea. Pea ko kinautolu kotokotoa kuo tui, naʻa nau ō ʻo angataha mo loto taha. ʻIo, naʻe ʻikai ha taha te nau lau ʻene meʻa pē, ha taha ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ʻiate ia, ka naʻa nau mātuʻaki meʻa taha pē. Pea naʻe tuʻu kaukaua ʻaupito ʻa e kau ʻaposetolo, ʻo nau fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, pea naʻe nofo ʻiate kinautolu kotoa pē ʻa e kelesi lahi. He talaʻehai naʻe ʻi ai siʻanau tokotaha ʻe masiva, he ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ʻapi mo e fale, naʻa nau fakatau atu ia. Pea naʻe toutou ʻomi ʻa e paʻanga ʻo e ngaahi meʻa kuo fakatau, ʻo tuku atu ki he vaʻe ʻo hotau ʻaposetolo. Pea ʻilonga ha taha naʻe masiva, naʻe ʻange ki ai ha meʻa ʻo fakatatau ki heʻene masiva. Ko e fakamālie ko eni, ko e ʻomi ki he vahe 9 kae ʻumaʻā e kau ki he siasi, fakatau he Lēsoni. pē ke ʻOtua ke ne fuakata ivi ʻiate koe ʻi he ʻaho ni. Kae pehē ki hotau tino ʻi he siasi ko e ko eni. Ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e siasi ʻi he taʻu fakatolopō. Ko e lēsoni ʻe toe lau maʻatautolu ʻi he poʻipoʻi ni, ʻoku hā pē ia ʻi he ʻEvakelio naʻe tohi ʻe Sione. 1 ʻo e vahe, kamata lau pē mei hono 1 ki he ʻosi ʻo e vahe 1. Pea hiki mei ai ki he vahe hono 2, 1 ki he 2. ʻEpiseteli ʻa Sione, ʻuluaki lau pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki he ʻosi ʻo e vahe, hiki mei ai ki he vahe hono 2, veesi 1 ki he 2, pehē hono fakalea. Ko e ngaahi meʻa ʻoku kau ki he folofola ʻo e moʻui, ko e ngaahi meʻa naʻe ʻi ai mei he kamataʻanga, ko e ngaahi meʻa kuo mau fanongo, ko e ngaahi meʻa kuo mau mamata ki ai ʻaki homau mata, ko e ngaahi meʻa naʻa mau siofia, pea fā ki ai homau nima. Naʻe fakaeʻa moʻoni ʻa e moʻui, pea kuo mau mamata ki ai, pea ʻoku mau fakamoʻoni ki ai, pea ʻoku mau fakahā atu ʻa e moʻui ko ia ʻoku taʻengata, ʻa ē naʻe feangai mo e Tamai, pea ne fakaeʻa kiate kimautolu. ʻIo, ko e ngaahi meʻa kuo mau mamata mo fanongo ki ai, ʻoku mau fakahā kiate kimoutolu foki, koeʻuhi ke mou maʻu ʻe kimoutolu foki ʻa e feohi mo kimautolu. Pea ko e feohi foki ʻamautolu ko e feohi mo e Tamai, pea ko e feohi mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku mau tohi ʻa e ngaahi meʻa ko ia koeʻuhi ke kakato ʻetau fiefia. Ko eni ia ʻa e fekau naʻa mau fanongo meiate ia, ʻo tala kiate kimautolu, kiamoutolu ʻa eni: Ko e ʻOtua ko e maama, pea ʻoku ʻikai ha momoʻi fakapoʻuli ʻi heʻene ʻAfio. Kapau ʻoku tau pehē ʻoku tau feohi mo ia, ka tau fou ʻi he poʻuli, ka ʻoku tau loi, pea ʻoku ʻikai ke tau fai ʻa e moʻoni. Ka ʻo kapau ʻoku tau fou ʻi he maama ʻo hangē ko ʻene ʻAfio ʻa ia ʻi he maama, pea ʻoku tau feohi ʻa e taha mo e taha. Pea ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko hono ʻAlo, ʻoku ne fakamaʻa kitautolu mei he angahala kotoa pē. Kapau ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai haʻatau angahala, ka ʻoku tau kākaaʻi ʻa kitautolu, pea ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ʻa e moʻoni. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala ki he ngaahi fakamoʻoni talaʻofa mo ʻene anga faitotonu, ʻoku ne kau ʻi he fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa ʻa kitautolu mei he faihala fulipē. Kapau ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai te tau fai angahala, ka ʻoku tau pehē ko e loi ʻa ʻene ʻAfio, pea ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ʻa ʻene ʻAfio. Vahe hono 2. Siʻeku fānau, ʻoku ou tohi pehē atu koeʻuhi ke ʻoua te mou momoʻi angahala. Pea ka kuo fai ha angahala ʻe ha taha, ʻoku tau maʻu ha taukafo ki he Tamai, ko Sīsū Kalaisi, ko e faitotonu. Pea ko e fakatupu hōifuaʻanga foki ia, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Pea talaʻehai koeʻuhi ko e ngaahi hia ʻatautolu pē, koeʻuhi foki ko e ngaahi hia ʻa māmani kātoa. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni ʻoku ʻoatu ia maʻa e Sea Fakalahi ʻo e Siasi. Mālō atu. Te u pā atu e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo haʻu mo hifo ki hotau ʻAione ni. ʻOku ke tau fakataha pē pea mo e kosipeli ʻaho. Fakafetaʻi ʻa e ʻofa kuo fai mai pea mei loto tatau. Ke ʻuli mo tafoeaki ʻa e fononga ʻa e kau vaivai. Kau kau ai he lau, lau he kau, ngaahi fāmili ʻo e Siasi, ua ʻi Sāpate fai māhina e fonongaʻanga ʻe tau tau ʻi ai. ʻI ai ʻa e fiefia lahi ke u fakafofongaʻi atu ʻa e Siasi, ʻa e talitali lelei ʻo e kosipeli ʻaho, Siasi ʻo Paea, ʻuhi ko e tuʻu ke tali ko au, ʻi he tāpuaki kuo fakakoloa atu koe kau mā siʻo kiʻi fāmili. Ko e mau lotu pē ia, kiʻi fuofua kelesi mo e tāpuaki ʻoku fakapulupulu atu koe, kau mā e hoa pea mo e kiʻi fānau pea mo e fua fatongia pea Pea e talitali lelei houʻeiki, Siasi Maʻakafi. Pea ki he tangataʻeiki palesiteni kau mā siʻi hono hoa. Mo e fatongia, e fatongia, mo e ʻuluaki maʻuʻanga peleti, tau kau fakataha mo e siʻi ngaahi fāmili ʻapi ko Kāleli. Pea ʻi he talitali fiefia ʻa e tangataʻeiki talēkita ʻo e siasi, ka ko e faifekau tauhi ia, kae ʻumaʻā siʻi hono fāmili. Pea ki he siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. Muimui ke u fakafofongaʻi atu e fakamālō lahi koeʻuhi ko hotau ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau ikuna, uike kuo tau sītuʻa mei ai, ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē ko e ikuna ko ia ʻoku kei ongo mālie mai ʻa e ivi ikuna ʻo e ʻEiki toetuʻu. Ka ko e ʻuhinga pē ia ʻetau kaungā ikuna pē mo ia. ʻAkutanga pea mo hono ngaahi houa fafanga, fakamālō lahi atu ki he ngaahi tokoni kotoa pē, setuata kae ʻumaʻā ʻa e kau taki ʻaho pea mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Lava lelei mo hotau ngaahi fatongia fakalaumālie ʻo e siasi, ke fai hono uki kitautolu ki ai, ʻoku ke māʻoniʻoni, he lotu Pulelulu, kae ʻumaʻā e fakatuʻamelie. ʻOku ʻi ai e fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku kei tuku taimi, feilaulauʻi homou taimi ka mou kau mai ki he ngaahi polokalama fakalaumālie ʻa e siasi. Lava lelei mo ʻetau kiʻi kai meʻakai fakamāvae ko ia pea mo e talēkita ʻi he Pulelulu, ke fai ai e fakamālō lahi atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau laka ai. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ikuna ko ia, fai kotoa pē ia he taʻataʻa ʻo e Lami. Ngaahi fatongia ʻo e uike ʻoku tau fononga ai. Malanga ki Sāpate, ʻaho 18, māhina 4. Malanga pongipongi, kātoa e lotu. Fatongia ʻoku tau malanga ua ʻi he uike kahaʻu, malanga efiafi ʻo Pauteni Vaitaki. Failotu ki he Pulelulu, Vaiola Piutau. ʻI fakamanatu pē ʻetau ngaahi polokalama fakalaumālie, ʻomi he ope, pesi ko ia ʻa e siasi. ʻOku ke māʻoniʻoni ʻi ha Tūsite mo e Pulelulu. Kae ʻumaʻā e fakatuʻamelie pongipongi Sāpate. Ko e kole atu eni. Pule lautohi kae ʻumaʻā e kau failautohi. Mou tonu naʻa mou lava atu ʻi Kuata. ʻE fai hono fakamamafaʻi ai he tangataʻeiki ʻa e fakaʻamu. ʻO mou lelei taha ke lava pē haʻatau lēsoni faka-Mē ke fakaʻilongaʻi he taʻu ni, naʻe ʻikai lava ha faka-Mē he taʻu kuo tau sītuʻa mei ai. Ko ia ʻoku ou kaungā kau fakataha pē ʻi he kole ko ia pule lautohi kae ʻumaʻā e kau failautohi. Ka hili muʻa e malanga he ʻaho ni ka mou kiʻi talatalanoa ha founga ʻo mou lelei taha ʻi haʻatau lēsoni faka-Mē neongo ʻapiʻapi e taimi. Ko ʻetau ako hiva, ʻoku fai pē hono uki kitautolu ki ai, taimi Tokonaki, ʻoku ʻi ai e kole atu pē mei he pule hiva, pehē ke fai hiva, ʻetau taimi ako hiva, ko e taimi 5 ʻi he efiafi Tokonaki kotoa pē. ʻAho lotu e kakai fefine, fai mai ki heni Tokonaki. ʻOsi vahe atu e kalasi ʻaho ke fakafofongaʻi kitautolu he lea, ʻo manatu pē kau taki ʻaho, kae ʻumaʻā e ngaahi kalasi ʻaho, ʻo tau ʻinasi, ʻai ki Lukuluku, taki ua ʻa e kuo sōpingi ʻa e kalasi ʻaho. Matalaʻi ʻakau, teuteu ia ki tau Saione, kalasi ʻaho hōifuaʻanga. ʻO tuku ʻa e malanga, ʻe pē kiʻi meʻa siʻi ke tau tokanga ki ai, ʻe fai hono fakakakato. Ko e fakatokanga atu pea mo e kole atu. ʻE fai ʻa e fetokoniʻaki lahi ʻaupito pea mo e sekelitali ngaahi fāmili ʻo e siasi he kiʻi fononga atu ko eni koeʻuhi ko e tohi kakai ʻa e siasi. ʻO ka hili ʻa e malanga, kole atu ki he sekelitali ke maʻu pē mei he tangataʻeiki palesiteni ʻa e foomu ko ia. Pea kole atu ki he ngaahi fāmili, fakamāʻopoʻopo mai ʻa e tohi kakai, tokolahi ʻo e fānau, pea mo e fanga mokopuna, ʻo ʻetau maau, pea mo ʻetau vave ange, ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi ki heʻetau ngāue. Mahalo ko e ngaahi fatongia pē ia ʻoku ou manatua ʻi he houa ni, ka toki ʻi ai ha fatongia, feinga ʻoku lelei taha ke fakakakato atu. Punake, fasi mai haʻatau himi, kae liʻaki haʻatau nafu. Fanongo ki he tangi ʻa siʻi Fakahiti mau sio hono tāpafua hono huafa koeʻuhi ko hoʻo ʻofa ʻEiki. Mau lotu atu koeʻuhi ko e ngaahi meʻaʻofa kotoa pē ʻoku foaki ʻe he siasi he pongipongi fakapōloa. Ko eni pē ʻa e taha ʻi he meʻaʻofa naʻa ke foaki kiate kimautolu. Mau toʻo ia ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻa e siasi he taʻu fakapōloa. Fai tāpuekina e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku nau fakahoko e ʻofa ni. Mau lotu atu koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko ia ʻe hapai mai e ʻofa ʻa e siasi. Fai tāpuekina ʻene moʻui mo e kahaʻu kotoa pē. ʻI he huafa ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi te tau pehē ai. Ko hono 545, 545 te tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, ʻe Sātai pea Sātai, teʻeki liuaʻi. Tangata fakamaʻama ʻoku ne ʻilo ʻe ʻinasi he tangata ke tangi pē mo e toe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Kae noanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, siʻata paletuʻa ke ta falala ai, ʻe tau ke ta hanu pe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. ʻOku ne fakateunga ʻa e live ʻo e vao. ʻAkai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalu, ʻinasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. manumanu mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Satai pea Satai teʻeki liuaʻia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono fale tapu. Tapu ki he Siasi Makefu, fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu kia kātoa he lotu. Mene siliva, kae ʻumaʻā pea mo e fale matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi. Kau kau fakataha ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Tapu ki he faifekau ʻo e vāhenga. Kae ʻumaʻā siʻono fāmili. Tapu ki he setuata lahi ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e kau setuata tokoni. Pea ki he sekelitali lahi ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Tapu ki he ongo faifale. Faifale tangata kae ʻumaʻā faifale fefine. Tapu ki heni ki he taki potungāue kae ʻumaʻā pule lautohi, potungāue talavou, mo e finemui, aʻusia e kau fānau. ʻOku kole, fakatapu mavahe, kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku tau kau fakataha, ʻaʻahi mai ʻo tau kau fakataha ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Tuʻu pē muʻa mo hoko e faingamālie ko eni, fai pē ha kiʻi malanga nounou pē ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni. ʻI muʻa ka fai ʻeku malanga, ʻoatu ʻeku fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni, siʻene totongi ne kau fakataha mo kitautolu. ʻI he fatongia mamafa ʻoku ʻiate ia, ka ʻoku fakatātā pē hono taimi, ʻo hiko e fononga ʻoku fai ʻe he Siasi ʻo Kātoliki ʻi taʻu. Tangataʻeiki palesiteni, malanga ko eni ʻoku ou fakamālō atu ki he ʻOtua, maʻa siʻi kau faifekau. Pea ʻoku ou fiefia ʻeku maʻu e faingamālie ko eni, ʻo hiko e faifekau ʻo e vāhenga. ʻAmanaki ke ne foki atu ki ʻAositelēlia, ka ʻoku ou lau tāpuaki ke u malanga ʻi he pongipongi ko eni, kau fakataha pē mo e faifekau ʻi muʻa ko ʻene foki atu. Ko e malanga ko eni Siasi, ʻamanaki ke fakahoko, ʻe maʻu pē tala ʻi he pōsi ʻi he malanga ko eni. Pea u ongoʻi ki heʻeku moʻui he taimi ko ia ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke u fuʻu lava ke u maʻu hoku ʻatamai. Koeʻuhi ko e kiʻi taimi ʻoku tuku mai ke fakahoko ai e kiʻi fatongia ko ē. Ka ʻikai ko ia pē, fatongia pē ngāue kae ʻumaʻā e fāmili. ʻOku ou fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene ʻomai e faingamālie ko ē, ke u tuʻu fakamakatuʻu ai ʻene ngāue. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe ʻosi fai ki ai e pole moʻui. Fakakakato ʻene finangalo, mo talaki ʻo e ongoongolelei ʻo e ʻaho ni. Ko e folofola ʻoku ʻamanaki ke fai ki ai e malanga he pongipongi ko eni, toʻo pē mei he Kosipeli, hono hiki tohi ʻe Sione, 20 ʻo e vahe, ko e konga kimui e veesi 19, pea mo e veesi 20. Sione vahe 20, veesi 19, pea mo e 20 ʻoku pehē hono fakalea: ʻO ne folofola kiate kinautolu, Sioto ʻofa atu. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne fakaʻaliʻali kiate kinautolu hono ongo nima mo hono vakavaka. Naʻe fiefia e kau ako ʻi heʻenau mamata kiate ia. ʻO ne folofola kiate kinautolu, Sioto ʻofa atu. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne fakaʻaliʻali kiate kinautolu hono ongo nima mo hono vakavaka. Pea naʻe fiefia e kau ako ʻi heʻenau mamata kiate ia. Kaveinga ʻoku toʻo mai, tokoni mo poupou ki he veesi malanga ʻaho ni, pehē mai: Kuo ʻosi mai ʻa langi ke fakahaaʻi koe ki he ʻEiki ʻoku ke tuʻu mo e lava. Kuo ʻosi mai ʻa langi, ka ke fakahaaʻi koe, ʻa koe pea mo au ki he ʻEiki, ka tuʻu mo e lava. Talanoa e folofola e pongipongi ni, ʻoku meaʻi kotoa pē folofola ko eni ʻoku malangaʻi ʻi he taʻu kotoa pē. Talanoa eni ki he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ne hāhā holo ʻi he kau ako. Fakaloloma e talanoa e pongipongi ko eni, mou meaʻi kotoa pē siasi, koeʻuhi ko e tuʻunga naʻe ʻi ai e moʻui ʻa e kau ako. Koeʻuhi ko e tuʻunga naʻa nau nofo mo ia, koeʻuhi ko e manavahē mo e ilifia. Mou vakai kotoa pē ki he talanoa e folofola. Naʻe puputuʻu ʻenau fakakaukau. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ai ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Naʻa nau ilifia. Pea aʻu ki ha taimi, ʻo nau tātāpuni fale ko e manavahē ki haʻasina. Talanoa e toetuʻu. Hangē ki he tokotaha ni ki he fakakaukau. Hangē eni ia naʻe tutuki fakataha Sīsū ia pea mo e loto lahi naʻe ʻi he kau ako. Hangehangē naʻe pekia fakataha Sīsū ʻi Kalevale pea mo e fiefia naʻe ʻi ai e kau ako. Hangē eni ia naʻe silaʻi fakataha ʻa e faʻitoka, fakataha pea mo e tui naʻe ʻi ai e kau ako. Ka ʻoku ʻikai. Naʻe pekia ʻa Sīsū ia koeʻuhi ke fakalotolahiʻi pea fakatauʻatāina, ke foaki e fiefia kotoa pē kiate kinautolu naʻe muimui ai. Ko e ʻaho ni, tātāpuni fale ʻa e kau ako. Manavahē ki haʻasina. Fakafokifā, tuʻu ʻa Sīsū ʻi honau lotolotonga. Tō e veesi malanga pongipongi ko eni. ʻO ne folofola kiate kinautolu, Sioto ʻofa atu. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne fakaʻaliʻali kiate kinautolu hono ongo nima mo hono vakavaka. Pea naʻe fiefia e kau ako ʻi heʻenau mamata kiate ia. Ko e talanoa e pongipongi ko eni, kuo ʻosi mai ʻa langi. Kuo foaki mai he ʻOtua hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fiemaʻu ke fakahaaʻi koe, koe pea mo au, ki he ʻEiki, ke ta tuʻu mo e lava. Ka vakai ki he talanoa e ʻaho ni, ki he lea naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ako, Sioto ʻofa atu. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū ko ʻene fakanonga pē. Ko e ʻuhinga naʻe tuʻu ai honau lotolotonga ko e fakafiemālieʻi ʻa e moʻui naʻe ʻi ai e kau ako. ʻIkai ha toe nonga ia. ʻIkai ha fiemālie. Mole fiefia ia pea mo e tauʻatāina. Ko e ʻuhinga ia naʻe hā ai ʻa Sīsū ʻi honau lotolotonga, ʻo fai ai e lea fakanonga ko eni, koeʻuhi ke fakamahino kiate kinautolu ʻa e meʻa kuo tohi. Naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia e tuʻunga faingataʻa naʻe ʻi ai e kau ako. Koeʻuhi ko e muimui ʻikai tui naʻe fai. Koeʻuhi ko e muimui veiveiua naʻa nau fakahoko. Naʻe pau ai ke fai ʻe Sīsū e lea ko eni, Sioto ʻofa atu. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa ki he tuʻunga naʻe ʻi ai e moʻui e kau ako. Tau sio ki he taimi naʻe tātāpuni fale ai e kau ako. Lolotonga ʻenau manavahē ki Haʻasiu, kuo toe ongona mai e talanoa ʻa Mele Makitala. Kuo toe tuʻu ʻa Sīsū pea mei he pekia. Toe ʻāʻāsi ai ʻenau ilifia. Hangē eni ia, Sīsū tapu mo ia ha tēvolo. Vavaki mai e talanoa ʻa Mele Makitalá, kuo toe tuʻu ʻa e ʻEikí. Kāinga, ko e tuʻunga eni naʻe ʻi ai e siʻi nofo moʻui ʻa e kau akó, ko ʻenau manavahē ki haʻa Siu. Taimi lahi ʻeta moʻuí, ʻikai ta toe kehekehe taua pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai e kau akó he pongipongi ko eni. Ta fetaulaki pē pea mo e faingataʻa ʻoku ta puputuʻu. Ta fetaulaki pē pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke tuha mo taau pea mo e fonongaʻanga ʻoku ta ʻi ai, ta ilifia mo manavahē. Talanoa ki he folofola ko eni. Fiemaʻu koe ke ʻoua te ta hangē ko e kau akó. Fiemaʻu ke ke fakahaaʻi ki he ʻEikí ʻoku ke tuʻu mo e lau. ʻOua ʻe manavahē. Ko e ʻuhinga ʻenau manavahē koeʻuhi ko e ʻikai ke nau falala ki he ngaahi meʻa naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tuki mo nonofo kiate kinautolu. Manavahē kinautolu ki he kau Siu, kae tuku ʻa Sīsū te ne fakaʻauha e sinó pea mo e laumālié. Fēfē koe? Naʻa ko hoʻo faingataʻaʻia ʻoku ke vave ke ke tala ki ho tamai pea mo ho faʻē. ʻI ai e faʻahinga tokolahi ʻoku nau faingofua ke nau vahevahe ki heʻenau kaungā fononga, ki he kaungā fefine pea mo e kaungā tangata. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau lau e faingamālie, faingataʻa pehē ke nau talanoa ai ki he setuatā kae ʻumaʻā e faifekau. ʻOku tala mai he ʻahó ni kiate kitautolu ke tau laki tala ki he ʻEikí. Tuku e manavahē ki he filí, ka tau laki hanga ki he ʻEikí, he ko ia ʻoku haʻu mei ai hotau tokoni. Mou ʻilo, taimi ko ē ʻoku tau lava ai ke tau tala ʻetau faingataʻaʻia mo ʻetau mamahi ki heʻetau ongo mātuʻa, ʻe ʻi ai e ʻaho te ke tala atu koe te na hanga naua ʻo taaʻi koe. ʻE ʻi ai e ʻaho te ke tala koe ki ho kaungā fononga, ki ho kaungā tangata, kae ʻumaʻā ho kaungā fefine, te ne hualela ʻe ia koe. Te ne toe lauʻi ʻe ia koe. ʻE ʻi ai e taimi ia te ke talanoa ai ki he setuatā, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Sai pē ia. ʻOku ʻi ai e taimi ko ē ʻe ʻilo ki ai e ngaahi hoa, ʻoku ʻikai ke ʻilo ia ko e siasi. Fiemaʻu ke ke laki hanga ki he ʻEikí. Ko e sio naʻe fai ʻe he kau akó, naʻa nau sio nautolu ki he kakai Siu. Ka ʻikai te nau sio ki he ʻOtua ʻoku haʻu mei ai honau tokoni. Fiemaʻu ke ke fakahaaʻi koe ki he ʻEikí ʻoku ke tuʻu mo e lau. Ko e folofola ia ʻo e ʻahó ni. ʻOku talanoa e folofola ki he tuʻunga fakaʻofa naʻe ʻi ai e kau akó. ʻOku ʻikai ke fakamuʻomuʻa ʻa e meʻa ʻoku muʻomuʻa. Ka ko e fehuʻi ia he ʻahó ni kiate kitautolu. Fēfē koe? ʻA e pavaki mai talanoa ʻoku mate ʻa hai, mate ʻa hai, ka ke fakaʻiseʻisa ai hoʻo ilifia. ʻI ai pē faʻahinga tokolahi ia he siasi, ke ilifia tēvolo pē ʻo aʻu mai ki he ʻahó ni. Naʻa mo e hoʻatā ia ʻoku kei manavahē pē. Ko e ʻahó ni ko e tuʻunga naʻe ʻi ai e moʻui ʻa e kau akó. Lolotonga ʻenau faingataʻaʻia pea mo e pavaki mai e talanoa, toe ʻā ʻāsili ai ʻenau manavahē. Ko ia e meʻa ʻoku fakaʻofa taha siasi. ʻIkai pē kiʻi motuʻa, ko e kiʻi motuʻa ko eni, ko e kiʻi motuʻa ko ē mei Haʻapai. Mau kaungāʻapi. Mate pē ko hono hoa, ko e toki ilifia ia e motuʻa. ʻIkai ke ilifia ai hono hoa heʻene kei moʻui. Toki mate hoa ē pea toki talanoa ʻene manavahē mo ʻene ilifia ki hono hoa. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e kau akó ʻi he ʻahó ni. Naʻa nau fononga holo pē mo Sīsū. Kei fai pē manavahē. Kei fai pē ilifia. ʻOku fiemaʻu siasi ke tau fakamahino ki he ʻEikí ʻoku tau tuʻu mo e lau. ʻOua ʻe ke hanga ʻe Sētane ʻo fakakuihi kitaua mei he ngaahi akonaki, mo e ngaahi moʻoni ʻoku ʻomai ʻe he ʻEikí maʻa kitautolu. Mou ʻiloʻi, ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakamahino ki he ʻEikí ʻoku tau tuʻu mo e lau. Tau haʻu pē tautolu ki he lotu, ko e haʻu kaungā haʻu pē. Hangē pē ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau. ʻAlu ko e ʻalu kaungā fononga. ʻE tokolahi ʻiate kimoutolu, ko e haʻu pē ki heni koeʻuhi ko e fakalata e faikava pea mo e feohi. ʻE ke fakamahuʻingaʻi e lotu ia ʻo e lotu taupai. ʻI ai e tokolahi ʻiate kimoutolu ko e ō mai pē ki heni ke fakasiosio ha kiʻi meʻa, ke kiʻi manusinusi kae lava ke ʻai hono fuʻu lau. ʻAho ni ko e folofola, ʻaho ni ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e folofola ko eni ke ne taki fononga, pea ne ʻomai ha platform ke tau tuʻu fakamakatuʻu ai koeʻuhi ko ʻene ngaahi ngāue. Fiemaʻu ke aʻu mai e fili ʻo fepaki mo kitautolu. Fiemaʻu ke ta talanoa ki he fili, ke fakamahino ki he ʻEiki ʻoku ta tuʻu mo e lau. ʻOku ʻilo e tala mai ko e kiʻi malanga ko eni he uike kuo ʻosi. Tala mai ko e lolotonga puke. Kamata ai ke kiʻi sai mai ē. Fakataha pē pea mo e nofo e ʻatamai he ngāue, ngaahi meʻa ke fai ʻapongipongi. Meʻa pē naʻa ku nofo lotu ki he ʻEiki, ʻEiki, tuku pē ke u fai ho finangalo. Ko e kiʻi vahaʻa taimi ko eni ʻoku foaki mai maʻaku, tuku ke u tuʻu fakamakatuʻu ai, ke fakahā kiate koe ʻoku tuʻu mo e lau. Kāinga, ko e tuʻunga eni naʻe ʻi ai e moʻui ʻa e kau ako. Fiemaʻu ke ta fakahaaʻi ki he ʻEiki ʻoku ta tuʻu mo e lau. Mo e tuʻu mo e lau. ʻIkai ke ʻuhinga eni ia ko e ʻuhinga ke tuʻu pē koe ʻo hangē ko e ngaahi ʻotu kē ko eni ʻoku fai kau sio pē Facebook. Faingamālie pē holomui ʻosi foʻi tuke fā holomui ʻi he nima ʻai e foʻi taukaputapu. ʻOku ʻikai ko e tuʻu mo e lau ia ʻoku talanoa ki ai e folofola mo e kiʻi kaveinga ʻaho ni. Ko e tuʻu mo e lau ʻoku talanoa ki ai ʻaho ni ʻo hangē ko e talanoa e himi ke tuʻu fakamakatuʻu ʻi he ngaahi ngāue lelei kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai kiate kitautolu. ʻOua ʻe tuʻu mo e lau ʻi he ngaahi meʻa noaʻia. ʻIkai ke tokoni ia ki he fāmili. Ka ʻoku hanga he kiʻi folofola he ʻaho ni ʻo fakamahino mai ʻa e moʻui totonu ʻoku totonu ke ta foua ai ʻe kitaua Kalisitiane ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Mou sio kia Tōmasi. Taʻetui pē ʻa Tōmasi. Talanoa ʻo e kiʻi folofola ʻaho ni ki heʻetau vakai kotoa ki ai, ko e akonaki lahi ia ki heʻetau moʻui. Mou sio ki he talanoa e Saame, koeʻuhi ko e lolo lelei naʻe tafe. Ko e lolo ko ia ʻoku fiemaʻu ia ke ke maʻu ʻe koe pea maʻu ʻe au. Ko e lolo ko ia ʻoku talanoa ia kia Sīsū. Taimi ʻoku aʻu mai e faingataʻa, ʻoku lava ke hanga ʻe Sīsū ʻo taʻotaʻofi e faingataʻa pea mo e fiu. ʻI he talanoa ko ē ʻaho ni ʻo e tohi ʻa Ngāue, ko kinautolu kotoa pē naʻe tui, naʻa nau uouangataha. Ko e tuʻunga ʻoku totonu ke tau ʻi ai. Fiemaʻu ke ta tui ki he ʻEiki. Fiemaʻu ke ta fakahaaʻi ki he ʻEiki ʻoku ta tuʻu mo e lau. Ka he taimi te tau maʻu ai e tui, ʻe lava leva ke tau uouangataha. ʻE lava ke tau feʻofoʻofani. ʻE lava ke tau fetokoniʻaki. ʻE lava ke ke ʻofa mai kiate au pea te u ʻofa atu kiate koe. ʻIpiseli mo e tohi ʻa Sione. Ko e tuʻunga ia ʻoku totonu ke ʻi ai ʻeta moʻui. Fiemaʻu ke ta loto lahi, ke tau nofo ʻi he maama. Kapau te ke talanoa ʻoku ke ʻi he maama, ʻoku ke fai e ngāue pea mo e ʻulungaanga ʻo e poʻuli, ka ʻoku ke loi koe ki he ʻEiki. Kapau ʻoku ke tala ki he ʻEiki ʻoku ke ʻofa kiate ia, hili ko ia ʻoku ke taʻeʻofa ki ho kaungā fononga pea mo ho tokoua, ka ʻoku ke loi pē koe. ʻIkai ke ke tuʻu koe mo e lau. ʻAho ni, kaveinga ʻoku ʻomai kiate kitautolu he pongipongi ko eni. Fakahaaʻi ki he ʻEiki ʻoku ke tuʻu mo e lau. Ko e tuʻu mo e lau, siasi, ʻoku ke tuʻu fakamakatuʻu ʻi he ngāue. Talaki ʻa e ongoongolelei. Fai lelei maʻu pē. ʻOfa ki ho kaungāʻapi. Lau e taha kotoa pē ko ho tokoua. Tokoua ʻi he ʻEiki. Ka ʻoua ʻe pā mai e faingataʻa, pea tau hola toitoi. Ka ʻikai, tau ʻaki tala ki fakamanatu atu ia he ʻaho ni, folofola ʻaho ni. ʻEtau loto lahi. Ko e uho ia folofola, ngaahi folofola e ʻaho ni. Hono uho pē ko e tui. Ke maʻu ke tau tui ki he ʻEiki. Ke kaki kiate ia. Tala ki ai ʻetau ngaahi faingataʻaʻia. Tala ki ai ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke fakaʻamu ki ai. Tala ki ai ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai te ke ongoʻi ʻoku ke taʻefiemālie ki ai. Ko Sihova ko ia hotau tokoni. Ko ia ʻoku haʻu mei ai e fiefia. Naʻe pekia ʻa Sīsū ia he kolosi. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke fakaifiaʻi kitautolu. Ka naʻa ne pekia, koeʻuhi ke foaki mai e tauʻatāina. Foaki mai e fiefia. Foaki mai e ʻofa. ʻOatu ia kiate koe pea mo au. Ka tuʻu fakamakatuʻu ai ʻo tala hono fatongia. Tala ʻene ongoongolelei. ʻIo, kaveinga ia ko e folofola mai kiate kitautolu. Ne tuʻu ʻi honau lotolotonga. ʻO ne folofola kiate kinautolu siʻo tofa. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne fakaʻaliʻali kiate kinautolu hono ongo nima mo hono vakavaka. Naʻe fiefia e kau ako ʻenau mamata kiate ia. Fakahā koe ki he ʻEiki ʻoku ke tuʻu mo e lao. ʻĒmeni. Himi ke tau himi mai, fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue mamafa ki he pongipongi ni, hono 480 ʻo e himi. 480, mo meʻa ke tau himi. Kāinga, tuʻu maʻa Sīsū ē, tuʻu ke matuʻu ʻo ʻoua ʻe vaivai. Pau pē peau ka ʻikai ngāue, hangē ha makatuʻu ʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu ʻo ʻoua ʻe ngāue, hangē ha makatuʻu ʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū ē, siʻi Sīsū naʻe kalusefai. He ko e mafimafi taʻeliua ʻo e ʻOtua Tupuʻi ʻOtua. Ko ia ʻoku ne kei ʻufiʻufi ʻa e fononga ʻoku mau fai mo hono fakaola. Neongo naʻe talu pē mei he kilukilua e tuʻunga hoa ho mafi. ʻE mafi ke fakaʻauha pea ke mafi ke fakamoʻui. Ka ʻoku mau kau fakataha pea mo e uki kuo fai he fatu taʻanga. Kuo ui ʻaki kimautolu he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Ko e meʻa pē ia ke mau fai fakataha mo ʻIsileli. Ko ʻemau fakamoʻoni atu, ʻe Sihova, ko koe homau tauhi pea ʻoku tolonga taʻengata ho ngaahi ʻaloʻofa. Ko ʻene tolonga taʻengata ho ngaahi ʻaloʻofa ʻoku mau fakamoʻoni ʻoku kei veʻetonu ai e kilikiki masiva ʻoku mau fai. ʻE mau kau ai he pasipasi nima he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻE mau kei fakamoʻoniʻaki ʻe kei fotu pea hā ho mafimafi fai fakamoʻui ʻi he loto fale ho siasi. ʻIkai pehē kuo tonu haʻamau fakafeangai. Kuo taau haʻamau laka mo ha mafi hunga ki he ʻAfiona. ʻO mau kau fakataha he fakamoʻoni pea mo e palōfita ko ʻAisea. Ko au Sihova naʻa ku ui mai koe. ʻI heʻeku totonu pea te u puke ho nima pea tauhi koe. Mau fakamoʻoni ʻi he feituʻulaʻā ko eni ʻOtua. ʻO mau monūʻia he ko koe pē Sihova naʻa ke ui kimautolu. ʻO ke ui pē kimautolu ʻi he totonu ʻa e ʻAfiona. He kapau ko ʻemau ʻi ai ʻo makatuʻunga ʻi haʻamau totonu, uē, ʻe fakaʻofa ē ka ko kimautolu. ʻE fiu hano fala ʻemau fononga mo homau hala fononga. Ke maʻu haʻamau kiʻi totonu, ka mau kau ai he veʻe tonu. Fakafetaʻi homau laumālie Sihova Sāpaoti, ho totonu, naʻa ke ui mai ʻaki kimautolu. Pea ʻoku ke kei puke nima kimautolu ʻo takitaki mālie. ʻI he ngaahi toafa ʻoku lau mukumuka, pea mohu he ngaahi tafengavai ʻoku tafe mālie. Pea ʻoku mau kei fakamoʻoni ʻoku kei kaukaua pea longomoʻui ai fononga masiva ʻoku mau fai. He mau fakamoʻoni ko koe homau tauhi, pea ʻikai ha masiva ʻe fai. Mau tā homau ivi pea mau toki mai taha mai. ʻIo, fakaʻotaha he feituʻulaʻā ko eni. Ka naʻa mau fakanaunau pē pe ko e hā ha leʻo te mau ongona. He mau fakamoʻoni fakataha pea mo hoʻo folofola. ʻO mau vā mamaʻo mo e mate ko e hanga pē. Pea ko e lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate pē kimautolu. Mau fakafetaʻi kuo ʻofongaʻaki pē mei he niu vakai, he ʻuluaki lotu pea mo e takimuʻa lotu. Fakafetaʻi homau laumālie ʻoku kei tokalingolingo pē hoʻo ʻofa. Pea mo hoʻo melino he loto fale ho siasi Matātahi Kāleli. ʻOku kei lau maʻuiʻui pē ngoue tapu hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi ʻoku kei laumālie pē Siaosi Maea Kafa, fānau makapuna houʻeiki. Fakafetaʻi ʻoku koloaʻia ai ʻa e kātoa e lotu Kāleli. ʻA e ʻumaʻā ʻOnioni Siliva. Pea ki he fale ʻa matāpule. Fakafetaʻi ʻoku kei koloaʻia ai tangataʻeiki faifekau e vāhenga. Neongo ʻoku moʻua e sino he faingataʻa. Ka ko e ʻatunga pē ia ʻemau fononga he fuʻu toafa tangi ni. ʻOku lahi ange taimi ʻoku mau fekuki ai pea mo hono ngaahi matamataʻau he taimi ʻoku mau fiemālie. Kae fakafetaʻi ko homau tala ʻoku ʻikai ke mau tuenoa. He ko koe ʻoku tau feohi pea ʻikai ha masiva ʻe fai. Fakafetaʻi homau laumālie ʻoku kei toka mai ho ʻaloʻofa. He sētuata kae ʻumaʻā haʻa sētuata. Pea ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e taʻu. ʻIkai ngalo siʻi fofonga e kau aʻuaʻu, ʻa e kau tangataʻeiki, kau mai kau fineʻeiki. ʻA e kau malanga mo e kau akonaki, ʻa e kau lotu fehuʻi. Talavou pea mo e finemui ʻoku nau tā e hape ʻo Saione pea koloaʻia ai ʻemau fānau. Ko e kahaʻu mo e ʻapongipongi e fonua mo e puleʻanga, fāmili kae ʻumaʻā hoʻo lotu maʻu. Tuʻa ʻoku siʻi ʻemau lea ka ʻoku ʻamuʻamu atu. ʻA e fiefia ʻoku tau takele homau laumālie. ʻEmau kei fakamoʻoni atu ʻOtua, ko koe ʻoku ke kei fai homau tataki, homau tataki. Neongo pē ʻemau ʻalu mo foki, ʻemau ʻutu mo lilingi, ʻe kelesi hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi ko homau tala, ko homau ʻOtua, ʻoku ʻikai maʻalifekina ʻa e feliuliuaki. ʻOku tatau ai pē ʻaneafi, ʻaho ni pea ʻe pehē ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ka mau ka ʻalu pē ʻo tō ki ha faingataʻa ko haʻamautolu pē foʻui. He ko koe ʻoku ʻikai ke fotu pe hā ʻi ho fofonga ke ke siʻaki kimautolu ha taimi. ʻOku kei tuʻu maʻu ho ngaahi ʻaloʻofa pē mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻA ia he faingamālie mau maʻu he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOtua, ʻoku mau fakamoʻoni fakataha atu pea mo e ʻaposetolo, pea mo e fakamoʻoni kuo fai. Kapau te mau tala atu ʻoku ʻikai hamau angahala, tā ʻoku mau kākaaʻi, ko e molohi ʻaki kimautolu. Kapau te mau vete ʻemau ngaahi angahala, ko e anga fakamoʻoni talaʻofa pea mo e anga faitotonu, te na fengāueʻaki ke fakamolemolea kimautolu mo ʻemau ngaahi faiangahala kotoa pē. ʻOtua, ko e taʻataʻa ʻoku kei lepo, pea kuo ngeʻesi ʻa fonualoto, ko hono taʻau mo hono kaupeu, ʻoku fāfānifo ai ʻemau pilikimi he faʻahitaʻu ʻoku mau aʻusia. Fai ai pea mo homau fakakoloa pea mei he niu vakai pea ʻoku mau ongoʻi ʻoku meʻite homau tangataʻeiki. Mau fakafetaʻi lahi atu he maʻu koloa ʻa ʻene taʻeʻoua ʻa e moʻui ʻoku mau veʻehala he tāpuaki hoʻo folofola. ʻA ko hoʻo fakakoloa kimautolu pea mo e siasi, fakafetaʻi ʻoku mau tali ai e koloa kuo hifo pē mei he niu vakai. ʻEmau lotu ia ʻOtua fakamolemole. Tuku e ʻaho ke ʻalu hono ʻalunga. ʻA e tongi ha tongia ʻoku malu mo moʻui e fekau mahuʻinga, ʻoku ke fakafou mai Laumālie Māʻoniʻoni ho tamaioʻeiki. He ʻaho ko eni ke tuku ko ha koloa ia, ke tongia homau loto mo ʻemau fakakaukau. ʻOtua, kuo kaʻanga mai ʻa langi pea kuo ʻosiʻosingamālie. Kuo ke fai homau feilaulau, pea ʻikai ngata pē hoʻo ʻave ʻemau kovi, ka kuo ke toe tupangi mo ʻitāniti ʻa palataisi naʻe lokaʻi koeʻuhi ko e angahala, kuo ke toe fakaʻatā mai kiate kimautolu. Ko ia eni homau uki kuo fai mei he niu vakai, fakafou mai ʻi hoʻo sevāniti ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Kuo ʻosi mai ʻa langi, kae tuku muʻa ke mau fakaʻaliʻali ʻoku mau tuʻu mo e lau. ʻOku ʻikai ke mau tuʻu mo e lau ha ngaahi meʻa noaʻia, ka mau tuʻu mo e lau ʻemau fakaʻaongaʻi e ʻofa kuo ke fai. ʻOtua, naʻa faifai ange pea mole taʻeʻaonga pē ʻa e fuʻu feilaulau kuo ke feia maʻa māmani, pea mau koloaʻia ai. ʻOtua, ko ʻemau lotu ia, tuku ke ke fai tāpuekina ʻaki Siaosi Maekafa, kae ʻumaʻā e faifekau, pehē ki he kau sētuata, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē. Kae ʻumaʻā kimautolu pea mo e siasi ʻa e koloa, pea mo e mānava kuo fakamāvae pea mo hoʻo tamaioʻeiki. ʻOtua, ko ʻemau lotu pē, fai tāpuekina mei langi. ʻO tamaioʻeiki pea mo e talēniti ʻoku ke fakakoloaʻaki ia. Kae ʻumaʻā e fepoupouaki ʻoku fai pea mo e uaifi. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi tofiʻa kuo foaki ʻo fakakoloaʻaki hona manava. ʻOtua, ʻa e vilitaki ʻoku fai hoʻo lotu neongo e moʻumoʻua, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke tuku ai ʻa e meʻa mahuʻinga taha, ke fakamuʻomuʻa ʻa e ʻAfiona. ʻA e tui ko ia ʻOtua pea mo e maama ko ia, fakatuʻu maʻu ai hoʻo tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e kiʻi fāmili. Meʻa tēpū ʻoku mau lotu ʻOtua fakamolemole. Kei tapua pē mei langi hoʻo maama ʻo huluhulu vaʻehala he fononga ʻoku nau fai. ʻOtua, ko ʻenau vilitaki he ngaahi fatongia hoʻo lotu, ko ha kātupa ia ke taumalingi mai ai ha kelesi mo e tāpuaki fakalangi. Fai ʻaki honau fakakoloa ʻi he ko eni kae ʻumaʻā e kahaʻu na ʻOtua, ko hoʻo siasi ē. ʻOku mau lōnuku ho Saione. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio fakamolemole. Tuku e koloa kuo fai hono fakamāvae mo hoʻo sevāniti. Hoko ia ko e tāpuaki makehe maʻa kimautolu. Tuku ke hoko pē ia ko ha ʻoho fononga ʻoku tuha mo feʻunga, pea mo ha maama ulo lahi, ke ne huluhulu homau hala he fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. Manatua ʻemau lotu. Tangataʻeiki faifekau pea mo e folau ʻoku teu. Ko ʻemau lotu ʻoku ʻikai manimo ʻi Talafau ha meʻa ki ho fofonga. Faingataʻa lolotonga femoʻuekina ai ʻene moʻui pea mo e ʻosi. Ko ʻemau lotu pē ko koe naʻa ke ngaohi homau faʻahinga pea ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi e meʻa ʻe kau ki heʻemau lelei. ʻIo pē ʻOtua ke kei tuʻu maʻu pē ʻene tui mo ʻene falala kae ʻumaʻā e uaifi pea pehē ki he fāmili hono kotoa pē ke mau kau fakataha pē pea mo Siasi. ʻO ʻikai pē siva ʻemau ʻamanaki, he ko koe ʻoku tuʻu ai ʻemau falala ʻi he taimi kotoa pē. Fakangalo ʻemau lotua kinautolu ʻoku ʻikai toe lava ʻahia homau Saione. Kinautolu kuo fai ʻa e fakatōtōlaʻa, kuo pule natula heʻemau pilikimi. Fai pē ʻuna loto mai ki homau Saione, ka ʻoku mau lotu aʻu atu ko toʻukupu māfimafi. Kei fakapulupulu atu pē kinautolu ʻa e nonga mo e fiemālie, pea tuku ke kei fai ai pē fakatōtōlaʻa ʻi he maama ʻa e ʻAfiona. ʻOtua māfimafi, ʻoku mau hanga atu ʻo ʻuhi ko e fononga pilikimi ʻoku mau fai. ʻA hono ngaahi fatongia kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo tuʻutuʻunia ʻe he sētuata ʻo fakamohe mei ʻulu pea mo hono ngaahi ngafu, ko ʻemau lotu ʻOtua. Kei manatua kimautolu ko e tāpinga maama pē. Ka mau ka māvae mo koe heʻikai te mau malava ha meʻa. Ka ʻoku mau kei mai ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate koe ʻoku ke fai homau fakatau. Kapau ko ia ʻOtua, tuku ke tau kei vakavakao pē. ʻOua ʻe mamafa kae ʻoua ʻe maʻamaʻa he ko e tangata meʻa vaivai. Fakamolemole ʻAlā ʻOtua, naʻa kuo tonumia he manatu ha meʻa ʻoku tonu ke tāpuekina he lotu hake atu. Fai muʻa homau fakaʻamu ka ke ongona homau leʻo pea ke kei meʻangāueʻaki kimautolu. Neongo ʻemau taʻetaau, ʻoku mau kole kotoa pē ngaahi mālohi ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻi he siasi, kae kei ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tau tuku pē ʻa e kolōlia ki he ʻOtua. Siʻi ʻaki ʻa e feilaulau ʻo e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ʻi hono ʻofa. Kei ongona hotau leʻo, tangi pea mo e ui, pilikimi ʻa e kau vaivai. Tau fakamoʻoni ai kuo tau ʻinasi he moʻui, koloa fufū ʻo ʻitāniti. Tau kau ai he maʻuʻanga kelesi, ua ʻi Sāpate ʻo e fā ʻi māhina, fononga taʻu, ʻe tau fakamoʻoni kotoa pē. Ko ʻetau kau ai, ʻofa pea mo ʻetau ʻi ai ʻOtua. Ko e fakamālō lahi atu, ko ʻetau ikuna ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi ki he ʻEiki, Siaosi Maekafa, ki he fakalāngilangi lotu ʻoku fai, sino hā mai ka ko e siasi. Pea fakamālō lahi ki he tangataʻeiki palesiteni, Masi ʻo Nohoa, mo e ʻuluaki Sāpate, fai ʻo ngāue ʻi heʻetau kamata, ʻo hono fatongia, ʻo tuku hono tuʻunga ka ne hifo mai, ko e faifekau tauhi ʻapi ko Kāleli. Tau fiefia ai hangē ko e folofola ʻoku fai ʻi hotau folofola ʻaho ni. Pea ki he tangataʻeiki talēkita, mau ʻofa atu, ʻoku ʻi ai ko e kiʻi vaʻa taimi ko eni, tau kei maʻu faingamālie ai, fai ai ʻetau feohi mo ʻetau lotu, tau fononga hotau kiʻi ʻapi ni. Fakamālō lahi atu he ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau ikuna. Pea hangē pē ko e malanga fakaʻeiki ʻaho ni, ʻe Siasi, naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi konga e malanga naʻa ku mālie ai he taimi naʻe fai ai ʻe he tangata malanga e fakatapu. Aʻu ki he konga naʻa ne pehē mai, fakatapu mavahe ki he kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai. Kāingalotu, mou ʻilo e tokotaha ʻoku hoko ko e Kalisitiane, tokotaha ʻoku fua kolosi. ʻOku tuku hono kitā ʻo tautau, pea tukuange pea liʻaki pea fehiʻa ki ai. Kae hoko ko e Kalisitiane, ko e tisaipale ke muimui maʻa Kalaisi. ʻOku mālie ʻaupito hono ofongi ʻe he tangata malanga ʻo e ʻaho ni. Ke tau ʻuluaki fakapapauʻi ko kitautolu, ko ʻetau ō mai ki he lotu, ko e kau Kalisitiane kitautolu. ʻOku tautau kotoa hotau kitā he tuʻa he ʻahe, pea faʻo he meʻalele ʻo tuku ai. Ka tau hū mai ki Saione, ke tau fakamoʻoni ke tau tisaipale kitautolu. Fua hotau kolosi, ko e fua ko ē ko e mate maʻa Kalaisi. Moʻui maʻa Kalaisi. Moʻui lōua e ongo lea fehangahangai ko ē ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane. Ka te tau lava pē ke tau toe fakalea, mate maʻa e angahala mo hoto kita, kae moʻui maʻa Kalaisi. Mālie ʻaupito hono ofongi kitautolu he kosipeli ʻaho ni, pea mo hono fekau. ʻE ʻomi ke fua ʻaki hotau kolosi he ngaahi fatongia kuo ʻosi fakahā. Pea ko hotau ngaahi fatongia ē, ko e uki pē ʻetau ngāue, kae tautautefito ko hotau ngaahi fatongia fakalaumālie. Ka ko hotau fua kolosi. Lele ʻi matangi ʻetau ngāue, ko e liʻaki hotau kita, ka tau moʻui talangofua. Ko e meʻangāue ia ʻa e Kalisitiane, ko e tangata ʻoku angavaivai, ʻoku moʻui talangofua. Fakamālō lahi. Tui ko e ngaahi fatongia kotoa naʻa ku fakamālō ia, naʻe lava kotoa pē ko hoʻomou kau mai. Ka ʻi lava ia ʻe ha toko ua pe ko ha toko tolu, ka ʻi heʻetau kau fakataha, mo e ivi ikuna ʻo e toetuʻu, naʻa tau ikuna kotoa. Fakamālō lahi atu he ngaahi fatongia kotoa pē. Fakamālō lahi ki he Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā hoa, koeʻuhi ko ʻetau kamata ʻetau ngāue he Pulelulu, ko ʻetau ʻuluaki Sāpate ni, pea mo e talamonū atu pē Tangataʻeiki, koeʻuhi ko e toenga ʻo e ngaahi fatongia tau ʻi ʻapi ni ai. Mau kole fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai haʻamau fakafōtunga, kamataʻanga e fatongia ʻoku ʻikai tatau pea mo e fakaʻamu e feituʻu na, ʻoku pehē ke mau ako ngāue pē lolotonga ʻetau ʻi heni, fai homau hinoiʻi he hala mo e founga totonu, koeʻuhi ko ʻetau ngāue mo e sino ʻa e kau siasi. Meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ko ʻetau misinale. Ko e kole atu ke mou hanga muʻa ʻo fakapapauʻi mai